Number 0, that's the third personal foul. 5 minutes, 15 seconds remaining in the third quarter. TCA number 8, Number 4, Fish, foul, standing number 81, stop on the left. Ready, foul, Fish. Base number 4, that's your second personal foul. Score is 19-17 in favor of Picks. 4 minutes and 29 seconds remaining in the third quarter. TCA number 8 with the ball. Pass to number 3. Adams with the ball. Pass back to number 8. And the ball goes outside. Number 25, number 8. Good hustle by number 8, TCA. Number 34 with the ball. Pass to number 30. Number 30 with the ball. And she takes it outside. 19-17 in favor of Picks. 4 minutes and 3 seconds remaining in the third quarter. Number 6 with the ball, number 8. Ladies and gentlemen, a beautiful third quarter game between CCAM Chicks. Score now is 19-21 in favor of CCA. 2 minutes and 22 seconds remaining in the third quarter. And right after this is between the boys championship between Kosrae High School and Chuuk High School. 53 seconds remaining. First basket, number 10. 47 seconds remaining in the third quarter. 22-20. Number 38 shoots the three. And lose the ball. Big ball. 32 seconds remaining. Takes the ball. 10 seconds remaining. Seven, six, five, four, three, two, 3 seconds remaining. Two.